Kok Tripura nai tongnai takhuk tei bukhuk song, tini chwng Hojagirini salsa swkang horo kaisa belai nangkukmani kokni salaimani panda tubui ma phaikha, tamni hwnba jora chwngno bo jagani bo jagao tlangwi thang, bo jagani bo jaga sogwi abo jorano sio. Phiya o jora o bachaui nasigwi naikha hinkhe lukurok kwlaisa khlainai kwbangma rang bahai khe aji manno khogwi, huwi, buwi, togwi, bwtharwi, haiya khe ba buino tatal saui, ahai khe phano bahai khe rang ajinai ba wngko sak chanani bagwi buino tai nailai liya, buini kaham hamya, bui thwiya tong abo tai sai manlai liya. Abo hai kaisa jora bachai phaikha, abonino phunukmari wngwi tini kaisa norokni bwskango takhuk song phai sokpaikha chini Kok Tripura o, tamni hinba Kok Tripura no borok je bwkha bai khatung laio, chwngbo chaitogo borokni chaya jorao, hamya jorao hamnani lama rwtuk lai. Aboni bagwino tini kaisa obo belai kheno kha yoknani kok, kha sanani kok, tamni hinba chini o Agartala sohoro tabuk agini Agartala hai liya. Jora jeswk kwtal wngwi phairwk, jora jeswk modern wngwi phairwk, a jorao no chini bagwi chini borok tong kosong tai kwlaisa sohoj sorol borokni bagwi belai tongnani kesep wngwi phai sokphaikha takhuk tei bukhuk song. Abonino phunukmari tini twrwk twrwk sai khwnarwano je borokno sebuk rwnai, chakri rwnai, samung rwnai hinwi nai je jagao chini deso rang ajinani lama manya wngwi tonglaimani jora, je jorao borok rok rang ajinani bagwi nai kobor sutiwi nai je samung khaisini khaibo rangno kologri maya wng tonglaimani jorao, omo hai khe borokno biyalni bagwi nino o jwngjal kotor kwlailai tongbaikha. Phaidi, chini takhuk khoroknwi Kok Tripura o borokni kok silchamung tubui nai phaikha, borok thwngjakha, bui bai thokaijakha, tai khoroksa borok bai omo hai khe thokaijakha, bongni rang ri aswk kosto khe kolom twi khiklai aji tongmani tini yak bukcha khainai mwkhang somlaijak. Kok silainai je khoroksa borok Fuji o chakri rwnani hinwi sawi nai rang najakmani kothoma phaidi khwnalainai. Bo ma hai khe borok na o pandano norokno phunukmani karon no wngkha norok jate omo hai bai ta chopropjak thung. Aboni bo ma hai khe borok chopropwi tong phaidi silaiano, takhuk songni bai. Acha takhuk nongni puila sinimung rwgradi bumung tai nikuma boro. Ani mung khe Surendra Tripura, Roisabari ani para khai. Bo hwnkhe, nwng khe? Ani mung khe Anjana Singh Tripura, dada. Para? Para Roisabari Chandrakumar para. Acha, norok to chwngno sapaikha je abo tabuk lukurokno sai khwnargadi. Bo ma hai khe norok thokaijakha, sao bai thokaijakha, buphuru thokaijakha, tam tamo kok sakha, puilani simi sai khwnargadi. Acha, hinkhe gotona khe hai se ang miya o para o thangmani. Khe Nagarjala ang thang sokha, bus nasing tongkha. Khe Nagarjala je Agartala samung khaio? Khe ang Agartala samung khlaiya, ang eko nursing khlaiya, staff, tabuk special khlai tongo cancer hospital o. Khe ang chuti manwi ang miya o nogo thangnani thangmani, khe Nagarjala o ang kaisa bus nasing tongkha. Nasing tongmani jora o kaisa borok Bishal Chakma hinkhe bumung. Hinkhe bo BSF ni dress, joto dress no khaijak, tupi rijak, bini dress no tongo. Eka duita yang left side, right side khe kaisa bini English bai swijak BSF, Bangla bai, Hindi bai bo swijak BSF hinwi. Hinkhe bini o side o khe Bishal Chakma hinkhe kaisa sticker bo lagaijak. Khe bini khe tin pita bo tongo. Hinkhe bo ano saka o jaga o chwng malaiwi bo ano kok detail rok swngkha bo jaga para, para boro hinkhe ang para ni mung rok saka. Khe bini para bo ang swngkha bo khe Silasori hinwi sao. Hinkhe bo khe tabuk oro chakri khlai pho, Salbagan je BSF headquarter o bo chakri khlaio hinwi sao. Hinkhe bo tabuk bini post wngkha bo hawaldar choli tongo, tin pita lagwi tongo. Aboni bagwi bo sao je kaisa bini thani bo kaisa power tongpho je emon borokno bo jemon motor chalu khlaina bagwi othoba mai mui sungna bagwi omo hai borokno bo niyok khaimango hinwi sao. Hinkhe bo ano sakha nini para o jodi omo hai borok mai mui sungna bagwi othoba motor chalaina bagwi emne camp o sapai khlaina bagwi omo hai rok tongo hinkhe borok kaisa nango chwng. Hinkhe omo hai kaisa jodi nwng nini para o tongo khe ano jogajog khlai rwdi hinwi sao. Hinkhe ang sakha, hinkhe ani to borok tongo hinkhe mo kubui kubui no wngnai de. Hinkhe bo sao ano, "Ih, wngnai nwng ano bisas khlai di, ang khlai rwnai jotono." Hinkhe bo sao rang nango. kisa rang nangnai, tabuk registration khlaina bagwi, registration khlaina hwnkhe rang nangnai, bo ano eke 15,000 kasa kasi rok nangnai hinwi sao. Hinkhe ang bono sakha, confirm khe sadi sir, jodi confirm wngnai hinkhe ang borok tubunai khwnao, nwng ang bai jogajog khlai di. Eke bo sakha hinkhe, thik ase, ang sarigo thangwi sir bai malaiwi ang nono confirm khe rang janainai. Hinkhe janai phai khe nwng khwna phungo, phungni gari romwi 10ta 11ta somoi nang bai phai malai phaidi Agarjala o hinwi sao. Hinkhe ang thangkha nogo, nogo thangwi ani dada songno ang janaikha phone bai, janai phai borok. Sanai hinkhe khe Kokborok da sana wanjwi kok da? Bo Bangla sao. Hinkhe emni bo Chakma bo, swkang puila khe ang bai Hindi sao, tarpore khe ang kok Bangla sa hwnkhe bo Bangla ang bai sakha. Hinkhe ang nogo thangwi joto ani dara songno tubukha, tini phungo chwng gari, first gari romwi phailaikha, phailaimani pore bo ano naisingjak, o Agarjala o bo joto dress, tini bo dress no thujak, juta moja jotono khlaijak, dress jotono khlaijak, je miyani dress no khlaijak, bo mobile kaisa nawi chwngno naising tongo. Emni chwngno, chwng phaiphuru bo chwngno swngo bar bar call khlaiwi, boro sok paikha, boro sok paikha. Khe ang bono ma sao dui tin bar bo ano call khlaikha. Khe phaikha, malaikha, kaham kok, hinkhe bo ano sao, chini dol rok naising thwichokha, norok dakti no sok paina nangmani. 1 ghonta, 1.5 ghonta ang naisingkha oro hinwi sao. Hinkhe ang sakha, sorry dada, chwng to lama hakchalma, khe gari rok osubida hinwi sakha. Khe thik ase, kok kwrwi, phaidi tabuk xerox rok khlainai na hinkhe darani bini document twi phaikha de hinkhe document twi phaijak, jotono original document twi phaijak, original document twi phaiwi bo tola phaikha, xerox khlaikha, hinkhe xerox rok khlaiwi, hinkhe o xerox khaitani bo chwngno rang rwi rwkha, hinkhe bo rang sankha, ophuru 200 taka, rang 200 bo rwi rwkha, tarpor xerox namani pore bo kaisa kagoj nakha, o kagoj o jotono document, photo, rang eklok kheno dawi borokni office o thangwi registration khlaina nangnai. Registration khlaina khe bo ano sakha 14,700 taka rang nangnai. Bo ano tini sakha. Hingkhe thik ase, ang 14,700 taka bono ang rang payment, rang rwi rwkha, pay khaikha, hingkhe photo dui copy rwkha, joto document ang bono xerox khaiwi yaphar rwkha. Abo ta bini ta Anjana Singh. Darani, bini darani, ani ya, bini darani. Ang to jehetu bini buphayung hwnkhe da ang bono chubana bagwi ang bono twi phaikha, jotono samung khlaikha. Tarpore khe rang rimani pore kaisa computer, mobile computer dogano thangkha, thangmani pore kaisa dogan chikonsa, o jogano, dogano chwngno bag tondi, norok kisa gana tete, ekdom gana no. Oro thangwi joint account nango, joint account ni karon khai nini dada jodi kunu karone job khaitwi rok osubida wngkhai, nwng rang tisa mangnai bini bagwi rok. Eke omo hai kok rok sao. Ebo sate sate no bo aro tei kaisa kok saka ano, eko uniform nangnai borokni bagwi, uniform bolte khaki dress nangnai, khaki dress ni bagwi teibo 1200 taka nwng rang ma rwnai hinwi saka. Tarpore khe chwng baki ongso chwng jotono chwng bono mangna rwnai. Tabuk apadoto puila o bo chwngno rang 1200 taka rwnai, chwng tini no loge loge no camp o kwlangwi dress khlai rwnai bono. Oh, mane bono camp o twlangwi yakoi? Camp o kwlangwi join khlai rwnai, join khlaimani pore ek dui din dara tongnai, tarpore nogo suti rwgwi se bo beding potro nagwi bo phainai, omo hai kok saka. Hingkhe ang bo bono bisas wngwi teibo dress ni rang bo rwkha. Hingkhe dress rimani rang ni pore bo chwngno dogano bag tondi hingkhe bag tonkha, chwngno joint account ni photo nang hingkhe photo swnamna thangmani, bo chwngno dogan swi phunukha, kaisa poster tongo, o poster gana o thangwi photo khlaidi hinwi sao. Khe chwng thangkha photo khlainani hingkhe o dogan thangmani kunu oro photo dogan se kwrwi, photo shop se kwrwi. Eke loge loge no ang mobile nagwi bono phone khlaikha, loge loge no bini switch off wng thangkha. Ang ekdom kharwi no phaiwi bag tonnai jaga o phaiwi bono naikha, bo kwrwikha. Bag to ani tongo, ani o bag o onek kisu ani document tongo, ani je ani porimani rok. Bono mankha ang, bono bo ang gabraimani bagwi. Eke dogan ni malik no bo swngkha, dogan malik khe saba, bo phainai sable, eko bag rok tonkha, bo phainai sable hinwi sao, aswk simi. Khe chwng bono prai 11ta ni simi 1ta porjonto, 1:30ta porjonto chwng naisingkha bono o dogano. Bono call khlaikha switch off, call khlaikha switch off. Bono call, chwng oro 1ta, 1:30ta porjonto tongwi, khe wngliya chini kuno. Hingkhe ang bo kuno pal manliya je police de refer khlainai, naki bini office bo chwngno je jaga sanai, o jaga de thangwi ang nainai. Omono ang chop manliya, hingkhe nok bo hakchalma chwng tini bo thangna nango nogo. Eka to phano ang try khaisinai hinwi ang sal bagano thangkha. Je BSF quarter head office o thangwi thangmani chwngno oro das daya head office o, mane borokni camp o. Je norokni passport nangnai, card nangnai norokni, aya made norok thang officer bai kok saimaya. Hingkhe Omo hai saka, hinkhe chwng saka o tini je gotimani saka, Bishal Chakmani mung twi oro kuno chakri khlainai rok de tong. Hinkhe chwngno bo omo hai, omo hai khlaina bagwi se chwng, bo chwngno detail eko rwkha, thikana rwkha o jagano, o jagano chwng ma phaikha hinwi. Hinkhe orono officer bo kwrwi, bo oroni security tongnai rok saba, je guard tongnai rok saba, bo officer 4ta somoi se phainai, norok kisa naisingdi hinkhe. Khe 1:30 ni simi 2ta rok chwng thang khasukha oro, 2ta ni simi prai 4ta porjonto chwng naisingkha oro. Hinkhe kuno officer phailiya. Eko oroni je guard tongnai ano number kaisa rwkha officer ni, officer no call khaikha, officer kuno ani call no yachakya, yachakha wrong number hinwi sai rwo. Oroni chini takhuk Debbarma kaisa bo oroni chakri khlainai bo ongkhorkha, ongkhormani pore bo ano saka, nwng oro onek kichu nangnai, oro to chakri khlainai rok onek sote sot tongo. Nwng sabo wngkha, sabo wngya, bo unit tong, unit rok swngwi khe ang bono fauji ni details ang siya, unit rok tei tamo khlainai rok omo rokno ang siya hinwi sai rwkha. Hinkhe bo saka ano nwng police ore FIR khaidi, bo manjagwano hinwi omo hai sao. Hinkhe ang police FIR khainani bagwi phaikha. Hinkhe tabuk khe ang Kok Tripura, chini Kok Tripura o hawi ang chini je, chini Tripura rajyo o je chini takhuk to bukhuk song tongnai rok je chwng omo hai tini chwng gotikha, chwng gotima hai jate omorok bo ta wngthu. Ang kaisa, ang bo kaisa Agartala porasona khlai tongwi se ang omo hai hothat se ani khlaiyo, porasona khlai tongtwtwi se ang omo hai khlaijago, khlaijakha. Je omo hai gotona khlaijago ang. Sititi siya, borokni onek kisu kuno somoi bul phaimano. Ang hothat se brain chop manliya, bo jehetu ano omo hai saka, beton bo 29,000, 2 mas pore 36,000 beton wngnai, permanent khe permanent khlainai. Omo hai rok kok sama bagwi ang bo ani dara song bekar tongma bagwi ang bo khachungwi borokno twi phaikha. Hinkhe tabuk kuno success wngliya, hinkhe chwng phungni bo mai chayakha, onek kosto kheno choli tongo. Ani dara bo rang kwrwi twi tini bo kosto khlai buini ro slogari twi phai prai rang 16-17 hajar rang twi phaikha. Hinkhe chwng phungni simi kuno chamung se kwrwi kha, dura duri tokna aswk tongo. Nwng je chakri khlai mani jaga o, abo bo to kaisa wngkha process ni bisingtwi se chakri twlangjago. Kaisa advertisement rwmani bisingtwi, saklaimani bisingtwi se aboni din tai tarik onujai se chakri tlango. Chakri to kuno dino omo hai khe tlang thangya. Nwng abono khe saimaya de ba bo samani ulo phano abo o advertisement buphuru saklai kha akho abo phano swngliya de? Bo khai samani dada ano, je Bishal Chakma samani khe ano saba, ang bo bono swngkha je omo hai rok to notice rok nango, hwnkhe notice rok rwdi rwkha hinwi. Notice tangya, chini ro je omo hai sweeper khainai rok, mai mui songnai rok 36 jona tongo. 36 jona bisingo gari mane accident wngwi kaisa thwikha, bini bising te ekjon nanai chwng tabuk, eko tini khwnani bisingo nana nangnai, kuno mo kuno kagoj nangya, kuno qualification nangya, qualification bo nangya, kagoj potro nangya, just bini I card ba Aadhaar card kaisa nang mang hinkhe no wngo, hinwi haikhe saka. Hai phano ang joto STPRC joto no twi phai rikhe bono joto no kagoj ri rwkha ang xerox khlai rwgwi. Bo saba, ani major saba, major ano daityo rwkha je borok kaisa niyok khaina bagwi omo hai. Hinkhe ang hothat chana ang bo ma khlaikha, chini para rok khai, eko porasna khlai mangnai, khlaijai, khlai man tongo tabuk, omo hai borok kwrwi kho emni, omo hai khainai rok. Oboni bagwi no ang buini phano chini je bukung bara rok tongo khe bono phano ang sininai rok tongo khe omo hai phano sagwi dasini hinkhe bo try khai tongbo hinwi omo kok sago ta ano. Haikhe, takhuk tei bukhuk chwng, norok khna khna kothoma bahai khe rang segwi najak kha, thokai najak kha, tai chini mukchak hai borokno, Chakma, borok baino chini borok obo hai khe thokaijagwi tongkha. Abo bo halogo phai sokphaikha. Phaidi abo sai, bwskang kok sanani swkang je rang thangjaknai, je borok kosto khe rang aji tubunai, je borok chakri manani bagwi khatungwi, omo hai khe bwkha kwmawi nai, imang hai khe chakri manani bagwi nai khabrum phaijakha, bo bai kok salaini takhuk Anjana Singh. Takhuk nwng le obo hai chakri rok agi rogo job joma rok de rekha? Ang kuno waisa phano ang chakri bakri ni kagoj potro rok rojaya, hinkhe omo hai khnawi? Omo hai khnawi ani phayung jokhon ano ani songsar kwbang kotor wngjak, hinkhe ani buhi bwsa tongo, ani jai jobin kwrwi, hinkhe omo hai bekar mane buini oro se mula khairok jago hinkhe bo swk swijak jayagwi ani bagwi bo hai khe o BSF ni oro mai mui songjaknai hinwi kaisa khobor khnagwi bo ano saka, saka hinkhe dada nwng oro ang nono twlang rinai nwng oro tongdi. Hinwi saka, ma se o omo 29,000 rok manai phu hinwi sakhe, hinkhe ang bo nogo tongmani naikhe khaisinai hinwi wngjagwi omo phaikha ta. Hinkhe phaiwi omo phaikha hinkhe bahai khe rang ajikha, achomsa nono phatsa komswk rang hinwi sakha, bahai khe rang ajikha ni? Ani mane o rang bahai khe tubukha? O rang khe ani wak masa tongo. Oi, omo bisa kayako, 8 bosor, 8.5 bosor wngjak. Hinkhe bono phano ang phalwi toboi phaikha ta rang. Hinkhe oro phano jodi wngrakha hinkhe olo wak rok obo tei omo rok khaina mannai hi, o wak no phalwi rang ajiwi o rang no toi phaikha ta. Tobogwi phaiwi bini yago lapharwi rw phaikha ang. Ani phayungni yago ta, Surenni yago. Hinkhe bo o BSF sano roi rwkha, hinkhe bo to boro thangkha to saimaliya chwng. Hinkhe ang haikhe bo ani bagwi nainani hi naimani, ang bo sungjak phaimani. Hinkhe naidi chwng chini obo haikhe chwng thokokjagwi najakha, bandejakha. Hinkhe takhukrok, bukhukrok. Bwkhao tabuk bahai ma tong, belai dukhu nangkha na tam bom hai. Puila phaiphuru to belai khatungjak. Dada, ani bwkhao tak, bwkha kwlwi tongo. Hinkhe ang to kunu mai twi chana se muchungliya, mai twi kunu twi bo kangliya, mai bo kheliya hai se wng tongkha. Tini salsa ani chini ogo mai bo kwrwi kho, omo bo kwrwi kho. Twi kisa kisa bai se tongo chwng. Hinkhe rang 16,000 to ajina thang tongmaya. 16,000 mane wak phalmani ang 9,500 kajak. Hinkhe o tei aro kisa bini oro chini o bai songni oro kisa bi toi phaikha ta khata, tobo khata. Hinkhe bono bai, omo bai, omo bai khe joma khe toi phaijakha ta. Hinkhe bono haikhe, bono ang tak bahai khe sunani, tak ang bahai khe o rangno tama khe nokni borokno saisinai, tama khe omo, o rang solok tobonai, bono ang tama khe saisinai, bahai khe roisinai, ang obo khub gabrai tongo. Hinkhe Nwng kar kaijak kha, bwsa bwtwi rok tong? Bwsa ani char jona bwsa tongo, bwrwi bwsa bukhuktam, chwla bwsa kaisa tongo. Obo bwrwi bwsa, bwrwi bwsa. Mane nok nogo soi jona total? Soi jona, soi jona. Ama babu bo tongo? Ama babu tongo. Hai phano ang nok kothe ongkhorjak ta. Hwnkhe ani bwsa okra khe class 9 porio. Hwnkhe bini korini khe class 8. Hwnkhe bini korini khe class 6 porio. Hwnkhe thaitangno to school borti riya kho. Hwnkhe ai khe se ang khub choli tongjakmani. Bo se bahai khe wngkha hwnkhe ang, hwnkhe bipod kotor kwlaikha hwnkhe ang bahai khe dada omo khaisinani. Hwnkhe aboni bagwi chwng emon tini ai khe phaiwi mangjak phaikha, chwng thokokjakha chini takhuk bukhuk ba ma pha ni soman ani sakchwlai rok nobo jotono sago chini Tripura rokno. Obo hai khe chwng hai khe kunu somoyo ta thokokjak di, ta sikaijak di borok bai, nije sidi, nije ridi. Nwng tini sikha mankha? Ang tini sikha mankha dada. Ang tei obo haio wnglak. Tei nirok bo tang sidi. Acha, nwng khe tam muchung tabuk je thokainai no mannani, mankhe tam khainai eba tamo bwskang tamo khe yapri romnai nwng? Ang bono mungsa khaiya, mungsa khaiya. Ang bono tabuk manjakha hinkhe, mane thana bo kisa rwnai, hinkhe ani rang bai rang mankhai kisa ang hamjago ta dada. Abono takhuk tei bukhuk song norok borokni kothoma o sai mankha na, deramung, thokaimung, borokno mane dera rwnani bagwi lama yaksi yagra belai kheno kupulung, tamni hwnba tabuk biyal jora. O tinini je patimungno saboni chaya hwnsinai norok uansugwi nai takhuk tei bukhuk song. Number one hinkhe to chini borok emne no jeswk phano lekha pora khlai di, borok khainai hinwi khai tongmani bai hinkha khe a dugo kwlai thango. A kwlaimani jagao no chini takhuk kwlaijakha. Tai kaisa wngkha chini hasteo biyal wnglai nanglai tonglaio, biyal chacha rara nanglai tonglaimani jora. O jorao mai raya kho chini Tiprasarokni yago rang ri kisa kom no wngo. Aboni bagwi nai borok rok belai biyalo tongma jorao no omo hai khe rang thangjak khe bom hai wngkha na nukhung. Je borok thokainai hinwi bo borokni pesano thokai chanai. Nono abo hai khe kaham khe abono chwng hojak wngthai, hojak, hojak, hojagirini jora teibo hojak. Tamni hinba chwng borok wngwi thangwi tongnani bagwi o je simung rokno twrwk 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 siwi nai sisa laiya khe o je tabuk bo kwbangma borok salai tongo sisa bai sini Tiprasa rok hwnlai nai khuk bai simi. Biyang twi sisana nang, bahai khe sisana nang, tamo bahai khe sichana nang, aborokno hwnkha khe swrai swrai salaiyani bagwi nai chini borokni bisingo je gaping. Abono o tinini kaisa swrwngmung mankha, kunu dino chakri rok ama hai khe phatsa khe tlangna hwnwi tlangya. Jodio agi rogo tlangkha hinwi khnao, tabuk o lama kwrwi kha. Agi tlangmani bo haino advertisement sarukmani ulono abono bui kaham khe thangyani channel hai khainai abo borok lai tongnai, kintu tabuk o lama kwrwi kha. Abogwino chakri tlangna hwnwi rang ri norok sanwi tong phano, tumungno advertisement kunu advertisement news rogo jodi saklaijakya hwnkha khe a chakri abo false. Abo nono thokai mano. Tini hwmaya tangmaya teibo dera kotor derai mankha borok rang simi se thangko. Norokno saka 2 din aro tongwi wngko nai hwnwi. Bono jodi nwng yakarwi hoka, jodi bono kunu karone phalwi rikha, kidney phano phalka, bini bwkha phalka, mokol phalka, amo hai wng mankha mo? Abo hai wng mankha mo? Phataro tlang mankha mo? Bono yakarwi ang tini para thangnai hin tongo. Bono kemo bo jehetu kwlangwi ang tini para thangnai tongo. Hinkhe ang tei 1-2 din pore phaiwi bo bai malainai hinkhe ang chong tongo ta. Abono belai kotorma patina tongmani tabuk khe rang simi se thangko. Tak o rang simi thangmani se bini bwkha lwk lwk, bwsa bwtwi bihik tai je solok ari bisa wak riwi kolom twi niji chanano chaya khai riwi tongmani a rang to thangkha thangkha. Tabuk tumungno amo hai jehetu illegal babe lama twi bono tlangna naimani, bo tini rang simi fraud khlaiya, borokni bwsakno phalwi fraud khainai hinkhe bom hai jagao sogwi laikha mo. O hojakno no silainani nango takhuk tei bukhuk song. Raida chaya chini nok gana gini no wngkolai tonglai, berai tongo. Abono jephuru sichawi ni hojak wngmaya sak chwng katilai manlai glak. Bwskang agunani bisingo obono tei waisa mane chwngno teibo sotonwi tola kwlwknani, khiklainani a lama se bui nai tongo. Aboni sak sak jeswk sidi, jeswk hojak tongdi, abo chwngno chini sip wngnai. Tai ang kaisa kok kwcharnai je jesa phano samungno hinkhe agini okra nukjak sijak rokno bo haino ma swnglaio takhuk tei bukhuk song. Phatsa khe yapri barokmani ya, phatsa khe rang aji bo kebo manya, abogwino hojak tongmani bisingtwi chwng omo hai rokno yakarlaiano, tai chwng tamo hwnwi sasinai, obo swkno tini to kok, phiya nwng paithago tamo kok sanai? Ang kaisa kok sana muchugo, chini kok Tripura o je nai tongnai chini takhuk tei bukhuk song Tripura raijoni je nai tongnai tabuk. Ang sana muchugo je ang tini ang kaisa sikito wngtwi se omo hai osikito hai khe manjakha. Hingkhe jate norok bo omo hai jate bobishoto ta wngdi. Tei ang kaisa sana muchugo, please, ekdom ang norokno request khlaisugo, je request khlaio, chwng to je khlaimani khlaisukha, chwng to chwng tei khlainani moto tei chini buddhi kwrwikha. Please, norok jodi chwngno maya daya nangkhe ba, o borok jekhane sekhane tong, norok kisa please ekdom chwngno janainani chesta khlaidi, norok bo naidi kisa. Bini chehara to ang photo to namanliya dada, tai phano ang bini mobile number tongo, mobile number khai bini tok, eko mobile number khai bini, eko 69099, eko 73540. O number o, eko 6909973540 bini number. Eke o number o call khaima, ang bo bai no miyani simi contact tongmani, tini ni simi khe je rang rimani pore khe bo ano contact khlailiya, bini number switch off wng thangkha. Abo hai khe aswk nung situng takhuk tei bukhuk song norok jotono hojak tongdi tai chwng kok Tripura borokno romwi rutugwi thana o rowi rwnai, bong rang kiphil rwnai, abo hai to khaimaya, phiya norokno hojak khainani, aboni bagwi no panda. Phiya o je sikok chwng bai kusu gana gana no tongo, chwng bono motamuti idea khai romwi naharkha, borok bai bo salaikha, abo je fraud khlainai abo Agartala o obo hai koyek jona tongo, chini kusu mokolni arini bisingo no tongo, bo tumungno borok kaham wngwi tongkha hwnkhe, borokno amai thokainani wngwi tongkha, kok Tripura phai bo bini tamsa sinai clarification rwphai thung, bini chaliya hwnwi phano rwphai thung, haiya khe bono chwng kerongni bisingtwi yapharnani chaitoknai, abo hai hwnwi kok kwcharwi tini norok bo haino tumungno omo hai swrwngmung mankha hwnkhe norokno bo chini kolomtwi rannai, tai borokno bo haino norok phai sapaima bai. Kwbangma borok Agartala o thokaijagwi bo, satokjagwi bo, sapai rakya wng tongmano, kunu case rakya wngwi tongmano, ba khuk per rakya wngwi tongmano, abo hai rok wnglaiyawi tumungno chayano chwng katiwi nai bwskang agunani hwnkha hwnkhe chwng usuluyawi bwskang se agung nangnai, abogwi ang norokno bo koboknai thana o, jehetu legal way, thanani bisingtwi nai norok case rwui nai, GD entry khai toni rwdi, tai nong kothoma sai toni rwdi, norok bo haino tumungno amo hai kebo thokaini naikha khe ta phiyokdi, bono romwi thana o yapharwi rwnani wngthung. Jotono hambai.